Хъуыдымӕ гӕсгӕ махмӕ нӕ разындзӕнис ахӕм адӕймаг, Болататы Нодары чи нӕ зоны. Уый ныр ӕхсӕзӕй фылдӕр кӕны хуыйӕджы куыст ӕмӕ йӕ цӕнгты тыххӕй ӕхцондзинад хӕссы адӕмӕн. Чи сӕ фӕнымайдзӕнис, цал ӕмӕ цал сӕдӕгай дарӕстӕ бахуыдта, стӕй цал арфӕйы ныхас райста адӕмӕй. Нодарӕй уӕлдай райгонд ӕмӕ бузныг сты нӕ аивады кусджытӕ. Уый хуыд зӕрдӕмӕдзӕугӕ ӕмӕ аив хуыд дарӕсы уыдон бирӕ ӕмӕ бирӕ хӕттыты ралӕууыдысты сценӕйыл. Ӕмӕ кӕд азтӕ сӕ ӕруагътой Нодарыл, уӕддӕр йӕ куыст нӕ уадзы, раздӕр у уӕнгрог ӕмӕ куыстхъом. Ӕз уыдтӕн Булатайы фыртмӕ йӕ дарӕсхуыйӕн цехы, ӕмӕ ма йӕм ам баййӕфтон зынгӕ хореограф Быценты Геннадийы дӕр, ӕмӕ нӕм рауадис ахӕм ныхас. Мах ныртӕккӕ стӕм Болататы Нодары дарӕсхуыйӕн цехы. Ныр бирӕ азты уый ацы цехы кусы ӕмӕ сӕйраджыдӕр хуыйы ирон национ дарӕс. Нодар хорз зонынц нӕ аивады кусджытӕ, уымӕн ӕмӕ уый бирӕ фӕлтӕрӕн бахуыдта ирон дарӕс, йӕ хуыд дарӕсы дӕсгай нӕ профессионалон артисттӕ, нӕ хӕдахуыр артисттӕ ралӕууыдысты сценӕйыл. Ӕмӕ куыд зонӕм, афтӕмӕй аив дарӕсы адӕймаг куы ралӕууын байдайы сценӕмӕкӕсджыты раз, уӕд уымӕн ис стыр нысаниуӕг. Йӕ куысты Нудар у профессионал, ӕцӕг профессионал. Ӕмӕ нӕм ахӕм профессионалтӕ та ныртӕккӕ ис, афтӕ зӕгъӕн ис, ӕмӕ нӕм нӕй. Ӕмӕ Нодар бирӕ фӕсархайдта, цӕмӕй искӕй сахуыр кӕна, фӕлӕ абоны онг, хъыгагӕн, уымӕн ахуыргӕнинӕгтӕ нӕй. Мах цы цехы бадӕм, уый у бынтон мӕгуырау уавӕры. Афтӕ зӕгъӕн ис, ӕмӕ дзы кусынӕн бынтондӕр ницы уавӕртӕ ис. Ацы куыст уарзын, саразай нӕ, уый хъуамӕ уа арӕзты хуызӕн. Фӕдӕн ацы специалист Тбилисы. Техникум ахуыр кодтон хуыйджыты. Цады фӕстӕ. Фыццаг хатт скодтон мӕ уӕлӕ ирон черкеска. Спектакль сцӕттӕ кодтам. Мӕ куы скодтон черкеска, уӕд ӕм ӕркӕстытӕ кодтон мӕ. Загътон, неужели хуыйӕг дӕ мӕ сахуыдзӕн нӕ бахуыйдзынӕ? Мӕ йыл архайдтон бирӕ. Хъуыды йыл кодтон, куыд, цы. Цалынмӕ ӕз райдыдтон Чъребайы кусын, уӕдмӕ национальный дарӕс ничи хуыдта. Нодар, ды дӕ нӕ республикӕйы иунӕг ахӕм дарӕсхуыйӕг. Дӕсны. Дӕсны дарӕсхуыйӕг, национ дарӕс чи хуыйы. Ӕмӕ дын мӕнӕ кӕсӕм дӕ уавӕртӕм, ӕмӕ уым кусынӕн бынтондӕр уавӕртӕ нӕй. Условиятӕ мын нӕй, мӕнӕ куы уыдис, восьмой азы хӕс нӕ дӕле сӕмбӕлдис снарядмӕ, мӕнӕ мӕ дуар дӕр батыдта. Алыгъуызон дӕр иу дӕр мӕ пырхытӕ йедтӕ, уартӕ уыцырге фарс, уартӕ къултӕ иу дӕр калд уыдысты. Саразын, уыдон мӕхи саразын кодтон. Дӕлӕ дӕр байтыдтон, сфабрикӕ кодтон, седӕ кодтон. Мӕнӕ ернер бакӕсай конюшни хуызӕн нӕ Айсай национальный цех республикастӕ. Мӕнӕ республикӕйы национальный цехтӕ хъуамӕ уа. Мӕ дзы иу цех нӕм ис, зӕй кусын кӕнын мӕнӕн конюшни хуызӕн у, мӕ сет кӕнон. Разный-разный бынӕтты кусынц мӕ кусджытӕ иу ран сӕ куы ртымбыл кӕнынмӕ мын иу ран цехы мидӕг нӕ мӕнӕ кӕрдын, мӕнӕ хуыйынц. Ерын сӕ дзы скӕрдынмӕ нол ӕндӕр рӕтты хуыйынц. Быценты Геннадий зындгонд ӕмӕ дӕсны хореограф у. Уый йӕхӕдӕг сты уымӕн йӕ хъомылгӕнинӕгтӕ дӕр. Бирӕ азты кафынц Болататы Нудары хуӕд ирон национ кафӕн дарӕсы. Хуссар Ирыстоны ис специалист ис, Нудар кӕсы хуыйы националон дарӕс. Мӕ хосы националон дарӕс фӕхуыздӕр кӕнын хъӕуы, уавӕртӕн саразын, фестӕдӕрын хъӕуы территорийӕн. Цӕмӕй кусджытӕ бакӕнӕм ӕмӕ кусы, цӕмӕй зӕнджихъӕтӕ молизӕм. Хъӕуы саразын, цӕмӕй националон костюмон бынаты хуыйӕн. Раст куы нӕ ӕмӕ ӕвзӕр куы уа, костюм адӕм ӕрбасӕвджӕни, лӕгмӕ зӕгъджӕни, ну мӕн ӕй хъӕуы саразын, мӕн ӕй фӕхуыздӕр кӕнӕм их саразджӕни. Зӕнджихъӕ намного дороже обходится националон костюм. Мӕ сӕ хуыздӕр нӕ хуыйынч ну. Мӕ сӕ хуыздӕр нӕ хуыйынч, естественно. Или мӕ наш худчи мӕ най. Мӕ наш. Хошы худ. Нӕхъӕн Кавказ фӕрази базил кӕнӕ. Уӕд ошелек хузӕн охза худничи бахуйяни. Мӕ хуцус нӕ. Специалиста нам, нали? И хот ужигота там и кофта. Иде специалиста di nacionalnon kultúri üllerda mogsera шега стордиге. Мамана мен ошилек позоди. Ме хосом зайда ход вистили на жержени. Ме юдуа таучин кер бокана ме саул кена шамей уше песу. Мох молижам сум индабу камедам. Хав сараза нофте шамей ошилеге сараза условите сус. Фахыз дарин кен изяцих фешта дарин кен yola belette cismen rottu yorin dodana tu sagitsil ken. Melek bokusa. Lek bokusa bokusa ken dofte kusa nege nen niza. Ичеркеска тя хомени джажаджи кама метапул хома пример камени джай черкеска ко бохле да пузикен кабо. Ведам артахот قاونا من пример кама боша. Каду черкескана. Каду кабона. Мӕн уырны мӕ нӕ абоны алӕвӕрдмӕ кӕй кӕсынц нӕ культурӕйы министрад, нӕ хицауад ӕмӕ кӕй райсдзысты ӕнӕмӕнгхъӕуӕг мадзӕлттӕ, цӕмӕй ацы цех ӕркӕнӕм ӕмбӕлон уагмӕ ӕмӕ дзы чи фӕллой кӕны Булататы Нудары, уый нын нырӕй фӕстӕмӕ дӕр лӕггад кӕна нӕ аивад, нӕ культурӕйӕн ӕмӕ нӕ кафджытӕ, нӕ аивады зарӕггӕнджытӕ сценӕйы ралӕууой зӕрдӕмӕдзӕугӕ рӕсугъд ирон национ дарӕсы. Лохты Джамбулат, Тъехты Диана, Медойты Ринат, информацион рауагъд «Абон».